kohale jõudnud Soome Power Parki. Panime telgi üles, aga siin hakkas nii hullult kallama. Näita seda lompi neile. Korra oli see toas ka. Me oleme mingis lohus. Aga õnneks jääb järgi, aga nädalavahetuseks vist näitab vihma. Räägi sellest ka, kuhu sa meile selle hotelli bookisid? Hotelli bookisin Stabil Roadi. Meil tuleb see ööbimise eraldi, nagu alati. Kaspar teeb teile jälle eraldi selle Welcome to my crib. Ühesõnaga me oleme hotell Stabil Roadis. Ühtlasi, meil on üks väga huvitav ja põnev uudis. Me oleme siis kõrval nagu ka Iirimaal, olime Tsirbaga ja mis meil on ühist temaga? Nagu te siit välja võite lugeda, sest Dino Baltic, siis kohe-kohe tuleb ka meie auto peale see kleps, sest et sellest võistlusest saati Soomest alates ühendasime jõud Sestinoga, Sestino Balticumiga. Meie rehvi virn on muutunud välimuselt. Ehk siis terve selle hooaja sõidame Sestinodega edaspidiselt ja konkreetsemalt kasutame siis 285-35-18 Akrova 07A Prod. Ehk siis ta on kõige pehmem rehv ja see ongi siis mõeldud sellisele pro levelile, nagu siin kõik sõidavad. Neil on ka treeningrehv, semi-pro rehv, erinevad mõõdud, kõik asjad on olemas. Ühtlasi, kui te lähete Sestino Balticumi koduleheküljele, panete sinna sisse Randalu 5, siis te saate rehve endale soodsamalt osta. Treeningrehvid on tõesti väga hea hinnaga ja andke kuuma. Ütlesi, mis Sestinol on väga suur pluss, on see, et ta ei ole prottrehv, ehk siis ta ongi täitsa uuel karkassi peal. Nii et jaa, Tsirba on väga tugevalt tõestanud, kui hea ja kiire see rehv on. Nii et nüüd oleme meie ka pardal ja lammutame koos Sestino Balticumiga. Väike chefing, toitlustus, kohapealne tasuta lõuna. See bänk tundub laivis väga palju hullem kui seal video pealt. Vaatame, kas see mõõdab ka seda veel. Level. Piirab alla siin pääst. No nii, et tundub midagi. 8. Igatahes, kes on tahtnud veel seda vana disaini, mis Kaagil seljas on, siis me lõpetame sellega suhteliselt kohe ära, nii et mine randaludrifting.com ja tee oma ostud kiiresti. Kõik on sama nagu eelmine aasta, ainult see, et rada lõpeb 7 meetrit varem ära. Tehti natukene lühemaks see finišioon. Raadius ka. Ja esimese kurvi raadius, jah, peaks olema juttude järgi parem. Eelmine aasta ta oli üsna siukene petlik. Joonlauaga tehtud raadius oli eelmine aasta. Ja see sisenemine oli petlik, et sa vaatad nagu seda seina ja tegelikult see kurv läheb kuskilt teisest kohast ja siis palju crash oli ka eelmine aasta selle peale. Aga ühesõnaga see peaks olema parem ja finišioon on lühem, muud ei olnudki vist. Näeme teiega juba 2 sekundi pärast. Vaatame trenne. Grupp A on peal, siin on 3 gruppi, me oleme grupp C-s. Ehk siis jõuame veel siin A-d ja B-d natukene vaadata. Nagu ikka ka eelmisest aastast, ega need seinad siin palju ei andesta. Just oli meil üks päris suur crash siin 2 auto vahel ja eks need ilmselt tuleb veel. Aga jah, muus osas kõik on sama nagu eelmine aasta. Hotell oli väga hea, mulle meeldis. Õhtul näitame hotelli ka. Ja kui teil on see vaba voodikoht, siis Gipsile trafficu tagaiste ei meeldinud, nii et sliding into DM. Palju seal booking.comis paned? Aidake välja. 4,5 booking.com, Stabil Road ja ei, oota, kuidas see oli siis? Meil oli Hotel Traffic. Ja sina olid Hotel Traffic, mina olin üldse Hotel Avis. Sa olid Hotel Tsirba. Sa olid Tsirba, see on Mi Casa, Isu Casa. See jah, see Hotel Daily. Iveco ja siis paned Iveco ette, paned Mass ja siis lõppu paned CK. No Iveco noh. Tavaline Iveco. Tavaline Iveco. Pika kangiga manuaal. Ja siis Mihkel oli Hotel Stabil Road. Jakos Kaagi ja Jakoga. Neil oli seal väga hea. Palju paned bookingus? 8. Hommikul olid riided niisked. Ja. Kusesid täis ennast öösel? Jah, seda ka. No nii,
nüüd hakkavad kohe meie esimesed treeningringid. Õnneks on rada ilusti kuiv. Tundub, et grippi on ka. Esimesed sõitjad juba tekitavad rajale. Ja sestiinod on all. Lähme teeme enda esimesed treeningringid. Ühesõnaga, nii ongi. Olid küll lähedal, aga oli nagu siukene igav, if you know what I mean, aga no esimene ring. Ta oli siukene nagu, et noh, ma läksin. Ma ei here. Jah, okei. Kus ref tundus? Väga gripi on. Nagu ma isegi tundsin seda nagu reaalselt, et ma hakkasin seal burnout boxis tegema soojaks refi. Ma ei saa esimesi teha, sest tagumine nii gripib ära, et kui ma viskan nagu esimesed, noh, et tahad, et läbi libiseks ei saa. Aga väga gripi on. Kõik radad ilmse sirge osa peal on veits piirajas, aga kõik on okei. Selles mõttes, et midagi muud ma ei hakka üle kanda. Gripi oli ja ma tõisin talle avakurvist sisse ka, sellepärast läks otseks natuke. Okei. Taga on äkki liiga palju grippi, et esivad viskub ka vahepeal, kuradi hakkab ära kiskuvana. Aga mine juba boksist läbi ja Jaks vaatab üle olukorra, vaatab seda tagaratast ka korra. Meil on nüüd 3 tandem treeningsõitu tehtud ja tunnen päris hea. Noh, nüüd muidugi viimane ring oli semani, et hakkas tibutama ja siis oli rada märg, kuiv, ühesõnaga kõige sitemad. Me läksime Tsirbaga läksime välja ja Tsirbaga on meil millegipärast alati siuke teema, et kui meie lähme kokku sõitma, siis on mingi kaos, siis alati hakkab asju juhtuma. Tema sõitis esimene ring mulle sisse, teine ring sõitsin mina temale sisse. Ta vist läks veel mingi eespinnile ja ühesõnaga siukene pamperkaars käis. Aga midagi hull ei ole, et kosmeetilised vead. Muidugi 10 minuti pärast lõpeb ära see treeningsessioon, et teeme väikse puhkuse ja siis on veel üks see on veel. Juhtuski midagi või? Ei, siit natuke katki ja tagu tuleb. Mis? Minor Kings. Minorist. Võib öelda, et on hea ref või? Ja. Et parem ikka? Ja kindlasti. Selles mõttes, et gripi vahe on ikkagist oluliselt parem. Juhitavuse poole samamoodi, et seesama, et eelmise refiga oli siis niimoodi, et kui läksid kässari peal, ta oli nii jäik, et ta ei lasknud nagu sul, kui vahepeal oled näiteks taga, ja siin on avakurv siukene, kus sa lähed, oled tagumine sõitja, viskad esimesse kurvi ja siis oled kässari peal. Siis see laseb sul nagu lohiseda ja libiseda ja siis korrigeerida sinna, kus sa tahad. Ja siis kui gaasi peal lähed, siis on kohe gripp ja kõik asjad, et selles mõttes on tõesti hea. Vahet ei ole, mis see teine ref seal vastas on, et mingit probleemi küll ei ole. Ja noh, 3 ringi ja tagaots on juba ja kõik on ikka see betoon. Betoon annab märku endast. Teine treenisessioon ja tingimused on kohutavad. Siin hakkas niimoodi vihma tulema, et terve rada oli märg, nüüd ta kuivab küll, aga nüüd on veel hullem, siin on märg ja kuiv. Ja me peame nüüd minema, aga ühesõnaga tingimused on kõige sitemad.
Broken. Aga mis see ära on? Ei tea. Kardaan, muff, keukast, differ, mõlemad poolteljed. Need on variandid. Vihmaga? No äkki oli korra kuiv koht või? Vihm ja kuiv ja hüpped rikuvad see vahet, enne kuivaga sai niimoodi sidurit. Ja kui on nagu just patsi ja ühtlik, siis ta murrab rohkem. Screenshoti tegi. Käster peal ja. Aga see on ka variant, jah. Mõlemad poolteljed korraga või? Saab nii või? Lasi kuradi selle bulldogi õhku või? Kõige tõenäolisem on need Kardaanium. Aga see tehti ka üpris tugevna. See on muff. No muffid oleks tundnud, see oleks midagi haakunud äkki kuhugi taha jäänud. Jah, poldid on. Seal on ju 3 tükki neid vähemalt või puudu. Või sai gearmotivist lahti lõpuks. No võiks saada, tehas on kõige lähemal siin. Ei, aga samas siis võiks ju mingi käik olla. Ega ta kõik see ainult selle nuut on ära. Ja ees. Aga huvitav, et ta ei kommenteeri midagi nagu. Tahaks ta ikkagi, ta on ju kogenud ju asjade lõhku ja võiks ju öelda, mis puruks on. Broken, BMW problems, always broken. Praegu edu oli vaata. Jaa, Kempi oli praegu. Kempi oli. Noh, kohe selgub, me saime 2 vihmaringi teha. Teisega ilmselt Kardaan. Väga huvitav, sest et vihmaga, kus ei ole grippi, pole varem olnud nagu kordagi, kui on ajad, kus on metsik grippi asjad ja kõik on okei olnud. Ja nüüd vihmaga, ühesõnaga jah, korra tundus, et nagu miskit muutkas pool telg või asi, aga siis ma juba sain aru, et kolksus seal keskel. Jama on selles, et ega selle Kardaaniga on nagu on. Ta on peale vahepukki on ära läinud. Aga hea oleks, kui saaks siit külje pealt ikkagi üles tõsta, sest veest on ka vaja ju. Vihmaga on ikka metsikult libe see rada nagu ühelgi muul rajal ei ole nii libe vihmaga, kui on siin. Ühesõnaga siin asfalti peal on eelmise aasta refi puru ja kõik on niimoodi ära siin igale poole kinnistunud, et kui vihma tuleb, ta on lihtsalt silehuisuväli. No see on nii aeglane, sa sõidad piltlikult 3 kilomeetrit tunnis ja lihtsalt oled seal seina ääres ja nökutad. Aga kogu aeg tahab nagu seina poole tõmmata. Sellepärast on kõikidel autodel on siin tagaotsadel läinud, kõik käivad selle esimeses seinas. Ta on siukene, jah, märjaga ei ole üldse äge koht. See kordi, täna on reed, aga kust poest saab risti? Auri, kas sa saad välja vaadata selle mõõdu või? Oi jah, kuidas see teine ka nagu kiilub kinni. Taanis läks meil, või see, Tais läks meil sarnane ju. Ear broken. Vast ei vibra väga hullult. Nende meestega läks igale poole, sõtta igale poole. Aga ega mul ei olnud kahtustki. Ühesõnaga, kui Eskikorpi tuli meile appi nii palju, et ta jagas kontakti, kohalikud PEM-i siin, neil olid mingid varuosad, siis leidsime poesid, kus me saime Kardaani risti ja komponisime asjad kokku ja lõikasime vana pooleks, panime uue asemele. Noh, Jako kõike tegi ja nüüd on uus Kardaan on all. Kui väike vibra on sees, siis tuleb peale anda, sest vaata Mihkel olete sõitnud kunagi, sõidad 90-gi, see on vibra ja lähed Sotini, siis kaob ära. Et peal tuleb hoida. Wise words. Aga ei peaks all good olema, nii et praegu on 10 sõitjat jäänud enne meid. Ehk siis ühesõnaga täitsa siukse mõnusal ajal, et sai veel viimistada. Väike nurk jalaga timmida, ära suurt nurka siin proovi, ära ole gangster praegu, esimesega proovi joont jälgida, et saaks ilusad joonepunktid nagu. Ma näen jah, siin järjest lähevad tagaotsaga seina seal samas kohas. Jah, viskavadki nii suure nurga vaata, et läheb ära, aga väikse nurgaga kannatab läbi timmida. Connor timmis samamoodi suht väikse nurgaga selle läbi. Off the line it is the one and only Oliver Randaloo, the Estonian driver, E46 M50 Turbo, 850 horsepower, unleashed now. Brand new build from Randaloo for 2024. What can he do? Another driver falling foul of tagging the wall. Can he hold on to it? He certainly can.
as Randaloo now works his way around and he over-rotates. This track now is treacherous. It's almost undrivable. You know, these are highly experienced pros that cannot get around the corner, and I'll tell you why. See küll rahulik poolt. No kurat, sidenemine oli hea ju, aga täitsa perses, jah ta läheb lihtsalt välja, nagu ma enda võtsin küll nagu nurga maha ja et nagu võtsin rahulikumalt sealt, aga lihtsalt libises seina. Ei, ta sisenesid juba liiga agressiivselt. See oli ilus tegelikult. No türa ei olnud ilus, võiks seina. No kurat. Mr. Gangster. Jaa, hei. Mida Kaspar ütles sulle? Ütled sõna-sõnalt, mida Kaspar sulle ütles? Mis ta mulle ütles? Mis ta ikka ütles? Et seal sisenemisel võta väiksem nurk või? Ja kuidas entry on? Gangsta, mitte gangsta, võta rahulikult, kuidas käis asjad? Ei no entry oli gangsta, aga pärast seal läks libises. Sealt läks ju puts. Vaatasin laivi ja vaatan, et kõik lähevad ühes kohas nagu libised seina. Kõik järjest ees on ju. Mõtlesin, et okei, ma nagu tean, kus see koht on. Et ma sealt võtsin nurka maha, et ma sõidan nagu väiksema nurgaga, sealt sõidan läbi. Aga lihtsalt libiseb seina. Nagu reaalselt lihtsalt libiseb, sa ei saa, mitte midagi ei saa teha. No. Et nagu sa oled teadlik sellest, sa nagu teadlikult üritad seda vältida, keerad nurka maha, et sa saaksid sealt nagu lihtsalt sirgemini läbi. Aga lihtsalt libiseb seina. Miinimum, mis sa võid teha, on 75, aga tahaks 90 kantina. Ei, ma tahan ise ka miinimum 90. No siis mine pane, muud polegi. Yes, sir. We now go to Oliver Randaloo, another driver sitting on zero. We got a lot of zeros back to back here that just happened all in that really weird position where the track was wet and dry, but now Oliver Randaloo's got to get the job done, and everyone's got the job done so far. You don't want to be left out of the party. No, you don't. Look at this, Randaloo, the Estonian up on the curve, into the outside zone. He wants to go deep, but he does get deep, but he pushes him away out of the outside zone a little early. Foot flat to the floor now as he comes through the centre of the circuit. He checks up a little bit, and that's going to hurt his line into the outside zone. Down the hill he comes. Oh, big bump, but he holds on to it. Randaloo throwing this car around. He's desperate for a big score. Can he get himself into the show? So it looks like he's going to drop into, oh, there it is, 24th position for Oliver Randaloo for Estonia, which knocks Peter Vjainsek out of competition. Väga kaunis ei olnud, ma ütlen ausalt. Teises olid kaugel, siis olid neljandas kaugel ja peaaegu oleksid spinni visanud. Aga vast on olemas. Ma ei tea, mis sa veel tegid, sa saatsid Peetri koju? Ei no see selleks, nagu lihtsalt mulle endale ei meeldi see, et ma kujutan endale ette, ma tean, kuidas ma tahan sõita, ma tean, kuidas ma tahan seda teha, ma olen veel line-upis või olen niimoodi, ma olen silmad kinni, ma kujutan, kuidas ma teen kõik läbi. Sa tahad, sa proovid, no teinekord ei tule niimoodi. Ei. Et ma usun, et me oleme nagu mängus. Me oleme mängus, me saame homme mängida ja... Et selles mõttes, noh, jaa, nii ikkagi see, et pigem olla mängus. Aga sa gangstalt päästsid ära see, et peaaegu oleksid sõita sa võiks oskad. Ma ei tundnud seda, et me oleks pinnile läinud, ma sain aru, et see nurk oli suur. No sa olid nii vähe, et põlla peale minna. Ma hüppasin üle põllu. Minu kalkulatsioon ütleb. Aga selles mõttes, et see Kairo kalkulatsioon ei pruugi olla üldse õige. Parem sinu. 32 on kindel. 32 on kindel? Jaa, nüüd on 33 raudselt. See ei mõjuta. 25 oled praegu ja 30. Seal ei ole nii palju, kas saaksid kukutada, et sa kukuks 32 alla. Ühesõnaga, All tegi oma teise sõidu ära, oli 24. kohal ja talle meeldib kruvida pinget. Ehk siis järjest vaatasime, kuidas sõitjad, kelle olid 0 all, tulid ülesse poole ja Oliver aina kukkus, kuni ta jõudis 32. kohale. Ja homme top 32 läheme kokku praeguse tšempioni Conor Shanahaniga. Aga selles mõttes siin ei ole küsimustki.
saadame ta pakkima. Lipa-napa. No oli jah. Türa enam napikam ei saa olla. Ei saa jah. Ma arvutasin seal triviilil. Väga hea, vähemalt ei pea pakkima hakkama. Ei, no seda küll jah, aga ma olin seal startline'is, nagu panin silmad kinni, kujutasin kõik läbi, kuidas ma tahan, et see nagu, mida ma pean tegema ja nagu tead, kuidas sa tahad selle välja joonistada. Kes tõmbasid esimese käsasööt perse, vales kohas. Liiga vara, jah. Sa oleks pidanud selle tegema. Sa oleks pidanud hoopis unustama nagu ära, et mis sa kõik tegid ja mõtlema, et nii, esimene ring, esimene emotsioon. Esimene emotsioon. No nii, new merch. Oled valmis? New merch. Burning car merch. Wow. Ova, nagu lubasime, siis on meil see hotel review. Selle Soomega on siuke asi, et see on väga kaugel ja hinnad on krõvedad. Ja siis Oliver mõtles, et teeme siukse väikse rajaängi nagu. Ehk siis meil on erinevad sviidid siin rajal. Te teate, me oleme siin Powerparkis, siin saab rentida erinevaid sviite. Me ei rentinud neid sviite, aga ühesõnaga lähme vaatame siis, kus me ööbime. Esimene sviit on meil selline sviit, nagu selle sviidi nimi on Für Elise. Sviidi nimi on Für Elise, sest see on Trafficu oma. Siin on Kimberly sviit. Me just tegime talle voodid, eile magas tagumise pingi peal, aga nüüd on Timmu. Siis meil on sviit number 2, mis on siis, ma ei ütle seda nime siin eetrisse, Mihkel paneb selle pildi siia ja see on Oliveri oma. Oliver sai Leedu sõpradelt Sirbalt sai siis sviidi. See on siukene, nagu ikka, rida 6 kõrval, nagu õige mees. Küll on tegemist siin 2 setiga, aga tead, siin ei saa valida. Sellepärast, et tegelikult ei saa valida, sellepärast, et M50 spot on juba võetud. Nii, sviit number 3 on meil siis antud Avise poolt. Ehk Avis oli nii lahke ja oli nõus oma matkaautot meil andma, mis on samal ajal ka kaubik. Ehk siin on meil siis sviit Avis. Siin etanooli kõrval magan mina ilusti, teki apatjadega. Siis tule tuppa, siia mahub veel. Siis seal on M50 ja siis Kaido magab siin taga. Siin on pime, aga no Kaido magab siin taga. Ja siin on veel Gearmotive gearkast, mida ei lähe vaja, sellepärast Gearmotive is the bestest gearbox ever. Let's go! Sest meil on üks veel jäänud. Main Suite, meie peasponsor ka. Stabil Road. See on meil Stabil Road Deluxe Suite. See on ikkagi petrolheetsidele, sellepärast, et selle sviidis on ka sul auto. See sviit on kõige luksuslikum, siin on ruumi kõige rohkem. Selles sviidis saab ka püsti seista. Nagu näete, auto kõrval ilusti. Siin on meil videomees Mihkli, siis noh, võib öelda, et see on niisugune pööbli koht pigem siin sviidis, aga üks pööbli koht peab ka olema. Siis meil on siin peamehaaniku Jako oma, nagu näete, juba vähe laiem, ehk siis rohkem luksust ja Maestro Kaak, nagu ka nimi ütleb, Pestes Tuner on ikkagi voodis. Ma alguses mõtlesin, äkki nad saavad nari teha, et Jako saab siin all magada, aga see ei sobinud. Et jah, selline on meie siis ööbimine siin Soomes. Tegelikult sul on aega veel, Mihkel, või? No aga siis läheme kõnnima natuke ringi veel. Nii et sviidi video sai läbi siit. Paneme sviidi ukse kinni ja läheme kõnnima ringi veits. Ja nüüd me teeme intervjuu teeme Conoriga. Ehk siis Conor... English or Estonian? Jaa. English? Jah. Et ta võitis siis kvalli 97,5 punkti. Yeah. 97.5 points, you won. Yeah. 97.5 points. First place in qualifying. Now I go against Oliver. In my first battle? Yes. Ever? With Oliver? Yes. Awesome. So it's 0-0 right now. Let's see what happens tomorrow. Yeah. Get the whiteboard, Oliver, Connor, and yeah, we draw the lines from tomorrow on. And now we are going to check out what people are doing, especially drunk Kimberly. Oh my God. Stay away.
Nii, lähme vaatame sedasi. Siin on meil purjus Kimberly ja siis on Conori spotter ka. Tema siis viis selle sõidu 97,5 punkti peale. Yes. Ja nii ongi. Ja see on Kimberly. Yes. Ja lähme vaatame edasi. Kiitos. Kiitos. Kelle me veel siit leiame siis mõne sükse sõbralikuma näost. Iga ühe juurde ei julge minnagi, tead, saab lõuga veel. Aga siis võime vaadata. Näe, James Deani auto. Väga hea, nad said selle tagumiku tagasi pandud. Et nüüd on kõik on timm. Ja kui keegi on küsinud, kuule, Deanil pole enam Falkeli liverit. Ei ole jah, sellepärast, et James vahetas ka refi. Ja nii ongi. Mis veel vaatame? Lähme piilume korra. See ei ole päris Karsut Kaspar, aga lähme vaatame. Corvettil on ka kaba lahti. See on siis Josiah FTF Race Shopi Corvette. Corvette C6, mis ma siin ennem nägin, on see, et rool on ilus. Mulle meeldib rool, rohelise stitchinguga rool on. Muidu nagu Corvette ikka, suur V8, Texas Speedi mootor. Näe vaata, Kebab Factory. So here we have CEO of Kebab Factory. What is the code to get, cheaper? Edgar's 5 or? What you want cheaper? Kebab. Kebab? In Riga. Give me more points in qualification. You need to be judge in Driftmasters. Okay, then... you have a all-life kebab for free, you know? Okay. No, joking. But yeah, 20% only. So yeah, Edgar's didn't qualify. No, just that's why I have Friday free, you know? And he's not drinking because drinking is very bad for your health. It's very bad. Yeah. 18 plus only. Yeah. Hack 2 on drinking. See you in the paddock. Yeah. What's next? Näe, Aadam auto ka. Aadam autot te nägite eelmises videos juba. Siin oli väike fire oli on ja siis jälle sa saad pildi panna. Insert picture here. Mõlkis põrand. Eks ta sõitis Vikile või Viki sõitis tagant sisse ja siis puur on teise koha peal. Aga siin on ükskõik, et sul on volt päratas. Jep. Kas midagi näeme veel siin või? Siin on meil siis kliendi auto. Kliendi autol on 20Z problems, broken. Ehk siis 2 silindris on mõra. Isegi Jako ütles, ta pole varem blokist jagu saanud, aga näe, boom, mõra. Siin näete seda jogurtit. Jogurt on mootoris. Aga poistel on näed. New engine. New engine ja tomorrow smashing with James Dean. Ta ütles, ta täna sõitis James Deani auto kompaktiks juba, et ta homme teeb sama. Vaat, sul on tõstuk taga. Lähme siit. Näe, kohtunikud ka, kes pole kunagi näinud. Nad põgenevad juba. Me nägime järgi neile. Siin on, need ongi kohtunikud, kes panevad sulle hindeid. Siin on meil David, Kevin ja Vernon. Vernon on FTC-ga. Ma hakka neid segama muidu, et äkki homme jõuad andemitest. Saame miinuspunkte, jah. Aga nad on laadanud vennad, nendega saab mõnusalt juttu rääkida ja ühesõnaga, mõnusad tüübid. Näe, Vahka BMW on ka siin, teate seda laulu või? See Rihanna või kes see laulis seda Beyoncé, Vahka, Shakira laul oli see Vahka BMW, Manuel Vahka. Nii, siin on natuke muusikat, aga vaatame Pillet RB-d. Näe. Pillet RB, ehk siis Dwayne McGeeveri auto. Väga hea häält teeb ja kogu aeg on piire ja ikka töötab. Jep. Ja ega ma ei teagi, kas siin on midagi. Nagu ikka, Shannonidel on mingid vennad on auto all. Neil on need sviidid on seal auto all. Ja jõuamegi tagasi meie peremeheni, kes siis Jokega juttu räägib. Joke sõidab selle musta S14-ga. Kuidas sul läks täna siis? Joo, kyllä. Hästi läks ühesõnaga. Ja mis see homne plaan on? Homme läheb paremini. Nii et ongi kõik. Näeme homme. Tšau. Väike hommikune stretch ja ühesõnaga oleme line-upis
täna 1,5 tundi trenni, väike tehniline paus ja siis hakkavad kvalid pihta, me oleme esimene paar Honoriga. Mitte kvalid, need tandemid. Vara hommik on veel. Nüüd peame trennis võimalikult palju sõitma, korraliku põhi alla tegema tänaseks ja siis on nii. Pani mulle lihtsalt sirge pealt kuskil külje pealt tuppareid. Vana neisi velg on katki, pani normaalselt mulle kuskil sisse ikka. Jaa, ta oli sügavamal sees, et mul gripis nii palju rohkem, et ma hakkasingi jõuksutama, ma sain sellest aru, jah. Very good. Saime 6 ringi teha, 3 ees, 3 taga. Väga head olid need. Praegu just viimasel ringil Kaspar oli kohtunikega koos. Ütlesid, et top 5 sõit. Et ühesõnaga väga hea kindel sükene, kõik töötab. Rada läheb aina paremaks. Ainukene asi, mis jääb loota, et vihma ei tule. See mulle tõesti siin rajal ei meeldi. Et muus osas I am sure. Väike närvide mäng, nagu ikka, just hakkas vihma sadama, mis ei ole üldse hea. Oleme esimene battle ka, nii et me ei saa vaadata, kuidas see raja olukord on. Aga õnneks praegu on hea see, et ma teen esimese sõidu tagasõidu. Ehk siis esimene ring ikkagist saab eksimisvõimalus on esisõitjal suurem, kuna raja olukord ei tea lihtsalt. Tuleb hakkama saada sellega, mis on, nii et 20 minuti pärast algab top 32 ja me oleme esimene battle. Ära mingit gangsternurkasid proovi loopida. Pigem proovi lihtsalt ukses olla, kas või väiksem nurgaga. Ja proovin väiksemast nurka aida. Midagi lekib väga räigelt tagant ja praegu läks VDF 105. Siis on vesi välja jooksnud kuskilt. Ja, aga ma ei tee kahte ringi ära sellega. Selles mõttes on väga halb, jah. Ta ei tõmba tempi alla ka enam või? Ei, ta ei tõmba tempi alla. Ta jääb, mul praegu auto käib ja ta jääb üles jooksma. Perses. Ma hakka mootoriga riskima, ma arvan. Läheb mega kõrgeks, kui ma teen repi soojaks. Nagu veepumpa ei lööks üldse ringi. Kas ühtegi errorit ei ole vee muul? On küll, water coolant temp too high. Veepump ise käib. Vett on liiga vähe siis. Kas ma lähen start ja ma lasen selle pada laiali või me lõpetame ära? Pigem lõpetame ära. Kas on kõigi otsus või? Las jätab seisma korra, pakk käima uuesti. Ja ära, ja. Veepumba errorit ei ole. Ventikat errorit ka pole, vendid peavad töötama.
sa võid korra talle restardi teha lihtsalt, aga see pigem ei ole teema. Kadikal ei ole kuradi seda veekorki peal seda. Kus see veekork on? Kas keegi saab mega kiiresti joosna ja tuua veekorgi? Jako läheb. Oi, korgi peab! Kõik! No, we have it. I got for Jaa, ma riskin või? Ma riskin. Ma panen ilma antiläägita, kas see mõjutab midagi või ei mõjuta? Mul läheb temp üles, siin on vett puudu. Jaa, me ei saa panna juurde praegu. Ilma antiläägita. Ei pane ka, ma panen antiläägita. Okay, so we're getting some information from our marshals. I can tell you exactly what's happening here, Ian. That there was a 2-minute allotted time for Oliver Randalou to make it to the start line, and he did not make it in that 2 minutes to the start line. He was a couple of seconds over. And that was the frustration you can see in Conor Shannon there, saying he knows the rules, Conor Shannon, and he was sitting there for a certain amount of time. Now, Conor Shannon wasn't saying he should be out or anything. He was just saying what's happening, how much time has he got. So to me, it looks like Oliver Randalou had a 2-minute allowance. He was given that 2-minute allowance, and it looks like he is not able to make it to the start line in that 2 minutes allowance. So therefore our star line marshal is now explaining that he has 2 minutes to get the car there, and he went over the 2 minutes. Oh wow, and that is so harsh. That is such a harsh exit from competition. But look, these guys are high level, you know, this is harsh. No, siis on nii. Mine mund, kuda! See oli minu tehtud viga. Top 16, Oliver Randalou unfortunately bowed out competition, not in the way that any of us would like to have seen. Where did this 2 minutes come out of? When Conor got to the line, then 2 minutes are going on. And that was like 20 seconds late because when the cap came on, one of the guys said like 2 minutes is over. And they said the cap is on, he's like, okay, you can go. And then when I went to the start line, then Marcin told me that judges said you cannot drive. And Conor said you can go, like leave him go. Yeah, Marcin said judges said you cannot drive. Because Conor called Marcin and he said no, leave him go, it's okay, leave him go. Yeah, I know, yeah. But you think the driver would say like... It was 20 seconds. Best driver is about to go out in front of a packed, sold out, finished stadium, ready to throw down. You can see you are in. Väga olete läinud? Mida? Tühi jah? Väga hea tegelikult. From where I'm sitting, really good lead, really good chase. Okei, see on selle välja teine. See ära. Keerame ära. Conor ütles nendele, paps tuli kohe esimese asjana siia. Conor ütles, et türa vend on siin samas, lähme. Kohtunikud ütles, ei, 20 sekki jäi hiljaks. Ma pole selles mõttes, et relax. Motosport! Esimene tehniline katkestamine. Motosport! 30 sendise jupi. Neid vabandusi võime siin veelgi muid löida. Oleks äkki nii juhtunud ja äkki ikka on hea, et ei läinud. Mõtled, paske. Ei no paske, et sa ei läinud. See on nagu kindlasti. Ei, välikud täpselt tühi. Jaa, see oleks pada oleks pannud. See oleks sul pilvaks käis tee peal. Siis oleks teil vähemalt midagi teha olnud mõni nädalavahetus või igavesti niisama. Võtsi kuradi, see jäi siia, keegi pani kaba kinni ja ma ei vaadanud.
veetünni ära ja türa küll. See kuradi nüüd järgmine kord on meeles lihtsalt ju. Järgmine kord on väga meeles. Mina olen ka refi rõhulast 0-4 peale ja maha tulnud. Ei no ikka juhtub jah, aga kuradi sitasti on tunned vaata. Ei no õhtul lihtsalt bända oma korra ja küll Oliver... Black Cock Van. Many holes coming. Tead, mis selle asja juures on hea, Kaido või? Et see polnud mina. Ära põe, juhtub ikka. No, türa ei ole kõige parem tunne. Ma tean, ikka juhtub. Ja, et ratas all kinni oli näiteks. Mina olen käinud Mannergut sõitmas niimoodi, sõber jättis ratta lahti, siis me remontsime seda ja siis ratast tuli poole ringi peale alt ära ja siis me rohkem ei saanudki sõita. Proovi poisid! Plõksid. Mis me siit õppisime, et ikkagi kõige parem võistlusmootor on ikkagi vana selle sapaka mootor, see on õhkjaotusega. No water, no problem. On ju? No ei tea, res. Või millel veel on? Põrnikas on äkki või mootor. Ei tea ka. Kurat, neist kolm võistust veel. Jaba. Mis meil siis tegelikult juhtus oli see, et sõitsin boksist minema ja Radika Kork kukkus maha. Läksin line-upi, kõik oli tippen-toppen ja siis kui ma läksin burnout boksi rehve soojaks tegema, siis tuldi ütlema, et midagi tagant lekib. Vaatasid august sisse ja nägid, et Radika Kork oli puudu ja ma nägin seda juba temperatuurist ka, vett oli juba sealt välja pritsinud. See kiiresti Lällaris tiimile, et kork on puudu, joosti sinna. Kork pandi peale ja sõitsin line-upi. Siin on nüüd Mastersil on selline asi, et kui sa teed see esimene siis sõitja, kes jõuab peale rehvide soojendust, jõuab sinna startline'i, siis läheb 2 minutit käima, et ka vastane nii-öelda siis jõuaks startline'i. Ja me jõudsime mõni sekund hiljem, kui see aeg läbi sai 2 minutit. Ma tean, et tegelikult siin ikkagist räägiti ja prooviti niimoodi, et me ikkagist saaksime sõita, sest see aeg oli tõesti nii lühikene, et ta ei olnud nagu nii määrav. Aga paraku lõplik otsus oli selline, et nad ikkagist meid ei lasknud rajale. Ühesõnaga jah, ega tuju on maas ja midagi head siin ei olnud, et kahju, jah, selliseid asju juhtub ükskõik kellel, aga see hetke emotsioon on ikkagist siit. Ja kui see tegelikult siis vastasel oli siis by run, ehk siis ta pidi ühe ringi läbima ja mis temal veel selle ringi läbimisel juhtus, oli see, et tal läks sidur laiali. Ehk siis ühesõnaga nii palju halbi asju langes meie jaoks kokku, et kork jäi maha ja mõni sekund jäi puudu ja tegelikult vastasel läks ka sidur, et oleks siukene, noh jah, ühesõnaga oleks-poleks. Aga kahjuks nii, eks me nüüd valmistame ennast ette järgmiseks korraks, kindlasti vahepeal lähme treenime natukene, proovime veel auto seadistusega, vedrustusega, asjadega mängida ja paneme ennast valmis Riiaks. Nii et näeme teiega juba seal. Tšau!